Un saludo na abo televidente, awe tambe nos tin un kombilashon di notisianan polisial, esnan ku mas hala atenshon durante bintikuater ora tras di lomba. Laga nos ban mesora pa e itemnan. Diferente instansia di gobièrnu, kompañá pa polis, a subi kaya ayera trobe pa asina tene kòntròlnan. Tabata kòntròl dirigí riba mini marketnan i tambe snack. Aki tabata kontrolá tur kos, wak ku dokumentonan di e negoshi ta na òrdu i tambe personanan ku ta traha den wak ku nan tin tur dokumento pa asina laborá riba nos isla. Tabata un kòntròl ku a kuminsá for di oranan di atardi i a terminá den oranan lat di anochi. Diferente persona keda detené tambe, prinsipalmente chinesnan ku no por mustra nan dokumentonan di estadia riba nos isla. Tambe a sera diferente mini market i tambe restaurant ya ku tur kos no tabata na òrdu. Telenotisia tambe ta tene momentu ku e akshon a tuma lugá ya ku un bista kon tur kos a bai. Basta agente polisial tabata riba pia teniendo e akshonnan aki. E tim tambe ku su kòntròl den oran di meinta. Aki nan a para bus chikí i tambe konvoi ku ta kore pa asina wak si ta haña hendenan ilegal den e konvoi i busnan. Mester bisa na momentu ku Telenotisia tabata na e sitio, a tuma nota ku a detené shete hende, esei ta loke e tim a sòru p'e nèt n'e bahada di Seri Pietermaai. Diferente okashon kaba sa tene kòntròlnan aki i awe tabata e dia atrobe. No ta eskluí ku lo bai tin mas di e tipo di kòntròlnan aki ya ku ta sospechá ku tin yen hende ainda ta kana riba nos isla sin tin dokumento pa ta riba nos isla. A tin aksidente tambe riba Schottegatweg net na altura di Japan NV. Einan dos vehíkulo a dal un basta daño material i tabata pa falta di dunamentu di preferensia. A tin un persona tabata rekerí atenshon médiko despues di impakto i na yegada di polis nan a pidi pa ambulans mesora pa asina paramédikonan tira un bista riba e persona aki. Despues di esei el a wòrdu transportá pa Poli. Tabata un aksidente ku basta daño material i mas ku klaro velosidat tambe a un ròl. Polis huntu ku forenses a keda enkargá ku e investigashonnan. Di oran di mardugá tambe ta tin atrako na un establesimentu chines ku ta keda den Kent Yourself. Akinan no ménos ku tres hòmber a baha di dak i a sorprendé e chinesnan ku tabata drumí na e momentu ei. Nan a kita sèn bai kuné i tambe haña diferente otro kos manera sigaria i tambe karchi di telefòn. Pa koroná obra nan a bai tambe ku un vehíkulo for di e sitio. AMI ta biaha e vehíkulo den área di Popo Achter. Einan haña e vehíkulo pará, un SUV koro pretu, pará abandoná ku yabi aden. Polis ku a yega einan mesora pidi pa kran pa asina yinsa e vehíkulo i bai warda di polis kuné pa kuminsá ku e investigashonnan. Esaki ta tur loke nos ta tin prepará pa awe. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenoticia.